Okay welcome everybody מען האלט סימן שין היי סעיף כ ג און בעזרת השם היינט וועט מען אנהייבן די נייע סימן שין וו וואס דאס רעדט מען פון זייער זייער נוגע'דיגע זאכן פון דא ביז צום סוף פאר א גוטע פאר חדשים גייט מען יעצט זיין עכטע heavy heavy זאכן יא וואס איז נוגע מען גייט אנהייבן מיט זאכן וואס מען מעג רעדן, זאגן, מעיין זיין, קוקן אין שבת, וואס מען מעג יא, למשל א construction site, אדער דו ווילסט גיין צו א bus stop, זאכן וואס ס'זעט אויס א פראבלעם, זעט אויס ווי דו ביסט עוסק אין וואכענדיגע זאכן וואס מען מעג רעדן און וואס נישט, and then גייט מען צו איין זאך נאכן צווייטן, מען רעדן פון בונה, סחיטה, מוקצה, ערשט איז דא א מוקצה. נאכדעם מיר זענען רעדן, קיצור כמה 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 זאכן. מיר רעדן אויך ווי סאך וויאזוי מען קען מאכן געלט אין שבת, דאס זענען די ערשטע זאכן, נאכדעם מוקצה, נאכדעם מיר רעדן פון אלע סאך מלאכות, בונה, סותר, בורר, רפואה, קיצור אסאך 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 זאכן. זאגט די הייליגע מחבר, יא מחבר שין היי סעיף כ ג, מותר למסור סוס, מעג איבערגעבן א פערד או פרד או חמור לרועה שאינו יהודי, א מענטש האט א פאסטוכער וואס וויל care נעמען פון זיין בהמות, like א dog, א babysitter, א dog, א baby, א pet babysitter, whatever it's called, has a name? ס'איז אזא מין זאך, ס'איז דא אזא זאך. איז די חברה וואס ווילסט פאר זיי געבן, איז זיין דזשאב עס care צו נעמען פון די בהמה, מעג מען עס אים געבן אין שבת, און די חידוש גייט זיין דא, עס איז נישטא קיין חשש אז ער גייט ארבעטן דעם אין שבת, ווייל די דין איז ווען איינער פארדינגט פאר איינעם זיין בהמה פאר זעקס טעג א וואך, איז דא א פראבלעם, דארפסט צוריק נעמען שבת, לאז עס נישט ביי אים שבת, ווייל דארף מורא האבן דאס ארבעטן יא אין שבת, אפילו דו נעמסט דיך אונטער, האט מען געהאט געלערנט כמה זאכן, אסאך מאל זיי פאפן, ווייל זיי טראכטן, אה, גארנישט געשען, ס'איז געמאכט צו ארבעטן נאך א טאג אדער כ'ווייס וואס. מה שאין כן אויב ס'איז געמאכט געווארן צו אכטונג צו געבן אויף די בהמה, דעמאלטס טאר ער עס טאר ער גארנישט טון מיט דעם. איז אויב אויב ער טוט עפעס מיט דעם איז עס like against the law, און דאס האט ער מער מורא, דארפסט נישט מורא מ'וועט ארבעטן מיט דעם אין שבת. מיט דעם איז עס בערך די חמור לרועי לעיני הידי ואף על פי שאיני יהודי משתמש בהם בשבת, אין בכך כלום, האב איך נישט מורא, כיוון שלא מדעת ישראל הוא עושה, ואינו ממתין לשכירות ממנו, און די איד זוכט נישט צו נעמען שכירות פון אים, ואם רואהו משתמש בה בשבת, מוחה בידו, אויב דו זעסט אז ער באנוצט זיך מיט דעם אין שבת, זאלסטו מוחה זיין, וכל שכן דאין לחוש שהרועה יוצא אותם חוץ לתחום. א כל שכן אז מ'זאל נישט חושש זיין, ווייל די רועה, נאר מכל שכן אין לחוש שהרועה עושה יוצא חוץ לתחום אז ער נעמט עס חוץ לתחום, פארוואס דא תחומים דרבנן תחומים זענען דרבנן, מילא נישט דא די חשש. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן עיין ח, ואינו ממתין לשכירות ממנו, ער זוכט נישט קיין צו פארדינען געלט מיט דעם אז די בהמה ארבעט, רוצה לומר, לכך מותר למצוא לכתחילה בשבת, די רועה מרסס מלהשתמש בה בשבת, די פאסטוך האט מורא זיך צו באנוצן מיט דעם אין שבת, שלא יענש על זה בדיניהם, ער זאל נישט ווערן באשטראפט אין דעם אין די דינים פון די גוים, כיוון שלא מסרו לו למלאכה כלל, וויבאלד ער לאזט אים בכלל נישט ארבעטן מיט אים בכלל, נישט נאר שבת נישט, נאר קיינמאל נישט, ס'איז נאר געמאכט ער זאל אכטונג געבן זיין babysitter, אבל להשכיר להשאיל לאינו יהודי אסור, צו פארבארגן אדער פארדינגען איז זיין אסור אפילו אם מתנה עמו שתניח בשבת אפילו ער מאכט אפ מיט אים אז שבת טארסטו גארנישט טון כדלהלן סימן רמ ו סעיף ג' דכיוון שהשכירו לו למלאכה אינו מרתת כל כך וויבאלד ס'איז געמאכט געווארן צו ארבעטן האט ער נישט אזוי שטארק מורא, ער זאגט okay האסט געזאגט נישט שבת okay גארנישט געשען. כי אומר בליבו בעד יום השבת אראה להוסיף לו לפי ערך המגיע ליום. וכן בשאלה כ'וועל צולייגן, ער מיינט ער צולייגן פאר יום השבת and then you'll be happy with him, וועסט נישט זיין אויפגערעגט, וכן בשאלה פארדינגען הוא חושב שיעשה לו טובה כנגדו אבי זה, ער וועט מאכן א טובה, דו מאכסט מיך א טובה פארבארגסט עס, איך וועל דיר צוריק מאכן, מה שאין כן בזה שמסרו לו רק לרעות אותו, נאר צו צו פאשענען איז אז מרתת מלעשות מלאכה כלל אף שרוצה לשלם לו, דכיוון שאינו עומדת לכך, וויל ער נישט און לאזט ער נישט און ער האט מורא זיס צו באנוצן, איז ווייל ער האט מורא מעגסט עס טאקע געבן, לפי זה, מה שכתוב המחבר דברי ה, עס איז נוגע פאר מענטשן וואס האבן dogs, יא ס'איז דא מענטשן וואס האבן dogs זיי געבן עס אוועק. איך בין געווען איינמאל אויף א שבת ביי איינעם, יענער האט געהאט, יענער האט געמאכט א, יענער האט גענומען די dogs פאר ער האט גענומען ער האט געמאכט א שבת פאר פילעס פאר די מיידלעך פאר יתומות. און זיי האבן גענומען א גאר אסאך מיידלעך זענען איינגעשטאנען ביי אים אינדערהיים, זעכציג מיידלעך, מ'רעדט דא איינער א גרויסע גביר, באוויסטע מענטש, I wouldn't say his name, פשוט יא, גרויסע גביר, און ער איז very very nice אויף אים, און ער האט he hosted די שבתים, ער host עס איינמאל א יאר פאר חלק פון די מיידלעך פון די organization, very nice אויף אים, ער האט געהאט אסאך dogs, איז פאר שבת די עולם האט געזאגט אז מ'ציטערט פון די dogs ווייל ער האט צו סאך, so ער האט עס אוועקגעגעבן טאקע פאר שבת, האט אוועק געגעבן אלע זיין dogs, ער האט watch dogs מיט דאס whatever whatever they called, און האט זיי אלע אוועק געגעבן פאר פאר אזעלכע זאכן אין שבת, so אזא איינער איז טאקע נישט קיין פראבלעם. וכל שכן אין לחש. so וואס שטייט דא? לפי זה, I'm sorry, מ'האט נאך צוויי שורות. לפי זה, משכות המכבד אם ראה, אויב ער זעט אים, דארפסטו מוחה זיין. הוא הדין, כשנודע לו שעושה בו מלאכה צריך למחות. ווען דו ווייסט פון דעם דארפסטו אויך האסט א חיוב מוחה צו זיין. וכל שכן דאין לחש. בעצם מ'האט גערעדט פון די מיני דינים פון מוחה זיין די אלע זאכן באריכות פון אנהייב. next. זאגט די הייליגע עיין ט, איז געשטאנען אזוי, כל שכן אז מ'דארף נישט מורא האבן שהרועה יוצא אותם פון חוץ לתחום, וואס איז דאס? אפילו הוא רואה שאין צריך למחות, און זעסט, דא איז די לשון איז, אפילו דו זעסט ער נעמט ארויס דיין בהמה חוץ לתחום, דארפסט נישט מוחה זיין, וואס אויב דארפסט וואס ער מעג עס גיין לכתחילה אזוי טון אדער נישט? זאגט ער דארפסט אפילו נישט מוחה זיין אפילו דו זעסט, דווקא להוציא בידיים אסור, וכל זה כשאין יהודי מוציא מעצמו, די גוי גייט, he wants to take let's say your dogs on a walk, טראגט ער עס אינדרויסן חוץ לתחום, אבל לצוותו בשבת להוציא חוץ לתחום, צו זאגן גיי פאשע דארט, גיי walk מיט די בהמות אין חוץ לתחום, דאס איז עיין פרי מגדים שמסתפק זה ונכון להחמיר אז מ'זאל מחמיר זיין, ועיין בחיים כתוב כחיי אדם, אז מ'זאל מחמיר זיין צו מצווה זיין טארסט נישט גיין זאגן, ס'איז א בהמה איז אביסל גרינגער אז ער walk ט ארויס, אבער טארסט אים נישט זאגן, מטעם זה אם מוליכים שוורים למקום אחר למכור, אויב די גוי נעמט עס א צווייטע פלאץ ווייל דארט גייט מען עס פארקויפן, איז אסור למסור להם בשבת, טארסט נישט איבערגעבן פאר די גוי בשבת אפילו מקצת מהיהודי כבר על זה העני קודם השבת, דהוה כמתנה דמי להוליך עמו חוץ לתחום, אבל למסור בערב שבת אפילו להוליכנו בשבת חוץ לשלש פרסאות שרי. ער זאגט אזוי, בעצם איז א זאך וואס מען האט שוין געלערנט פריער, אז א מענטש וואס האט א. ער האט געדינגען איינעם פאר א פרייז, די פרייז מאכט ער ווען ער טוט די דזשאב, ס'איז בעצם ער קען עס טון ווען ער וויל, ער קען עס טון זונטאג, מאנטאג, whenever די צייט איז, איז ער decide ער וויל ארויסגיין פון חוץ לתחום צו פארקויפן פאר אים, he's like his agent or whatever, אין שבת, איז אויב עס איז א דבר קצוב מעג מען. אויף דעם איז דא די איסור, אבער טארסט אים נישט איבערגעבן אין שבת, ווייל דעמאלס זעט אויס ווי דו זאגסט אים גיי מיט דעם אין שבת, אבער אויב דו געסט אים ערב שבת, און ער decide צו גיין חוץ לתחום אין שבת, not your problem. און די חידוש איז אפילו געסט עסט ערב שבת און ער גייט חוץ לשלש פרסאות וואס דאס איז 12 מיל, 12 מיל איז אייביג א שאלה דאורייתא חוץ לתחום, ס'איז אייביג א מער חומרה'דיג, ס'איז נישט 100% אבער מ'איז רוב מאל מחמיר אויף דעם, אפילו אזוי דא קענסטו מיקל זיין, שהרועה יוציא, מ'דארף נישט מורא האבן אז די פאסטוך גייט עס ארויסנעמען חוץ ל. חוץ לתחום, אויף דעם זאגט יש מחמירין בדבר שלא למסור לו בשבת והעולם נוהגין כהיום היתר בדבר. היינט פירט מען זיך למעשה יא מיקל צו זיין, נישט אזוי ווי די מחמירים. okay, שיעור ו' very excited אנצוהייבן די וועי וועי נוגע'דיגע חלקים אין שבת, נוגע פאר אזוי ווי מ'זאגט אלע שבתים די די מיני זאכן. באיזה חפצים מותר לדבר בו בו י ד סעיפים 12 די 14 סעיפים וואס מעג מען רעדן אין שבת, און ס'מיינט נישט נאר רעדן, וואס מעג מען טון? און מ'גייט, ס'איז דא כמה חלקים אין דעם, ס'איז דא חלק וואס רעדט נאר פון רעדן, וואס רעדט, די ערשטע זאך איז מצוא חפצך, וואס איז מצוא חפצך? דו טארסט עוסק זיין אין זאכן חפצי שמים, נישט אין די אין די תורה, אין די אין די שבת, נישט זיי עוסק אין דיין פריוואטע ביזנעס type of זאכן. די איסור גייט זיין דווקא אויב ס'איז ניכר, דאס הייסט וואס אויב א מענטש וויל גיין קוקן אויף זיין construction site, okay, ער בויט א הויז, אפילו נישט קיין builder, ער בויט נאר זיין private הויז, ער וויל גיין קוקן וואס מען דארף וואס נישט, so אויב דו מאכסט אויף דיין טיר און דו walk סט אריין אין דיין האלב געבויטע הויז, איז יעדער איינער וואס גייט דיך זען, זעט אז דו קוקסט וואס מען דארף דא מתקן זיין. דאס איז א פראבלעם, און דאס טאר מען נישט טון. היות דען איך ווייס אז מענטשן זאלן אראפגיין אין א פלאץ ווי איך ווייס, מען דארף זען יעדע יעדע זאך דארף מען דן זיין פאר זיך. וואס אויב א מענטש גייט אליין אין זיין storage room אדער זיין basement ווייל ער האט דארט וויין, he has a wine wine cooler whatever it's called, אבער ער גייט אויך ער קען אויך קוקן און טראכטן וואס איך דארף נאך איינקויפן פון מיין Costco bill list whatever, יעדער מיט זיינע זאכן וואס ער האט. וואס ער וויל קויפן דא און וואס ער וויל קויפן דארט, איז אויב ער גייט אדורך סך הכל איז עס גרינגער ווייל ס'איז נישט קענטיג אז דאס טוט ער. אבער אויב ער גייט אריין אין זיין construction site הויז זעט עס אויס מער. ער גייט אינדערויסן ער walk ט נאך סך הכל ער קוקט איז עס נישט ניכר. די דין גייט זיין דא אז ס'דארף זיין דווקא אויב ס'איז ניכר. מ'זעט ווען די זאך וואס ער טוט זעט מען אז דאס זוכט ער צו טון ער זוכט צו ער זוכט צו בויען אדער טון עפעס עפעס וואס מען טאר נישט טון דאס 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 טוט ער דאס איז ער עוסק. זאגט די הייליגע מחבר מצא חפצך ושפתיך אסורים אפילו בדבר שאינו עושה שום מלאכה אפילו א זאך וואס איז נישט קיין שום מלאכה טאר ער אויך נישט כגון שמעיין נכסיו לראות מה שצריך למחר. ער איז מעיין אין זיין נכסים צו זען וואס ער וויל מארגן טון או לילך לפתח המדינה כדי שימהר לצאת בלילה כדי ער זאל זיך קענען צויאגן צו גיין ביינאכט למרחץ וכן אין מחשיכין על התחום לשכור פועלים. ער טאר נישט גיין אויף די תחום, ס'הייסט וואס זאל ער טון? ער וויל אפאר זאכן, ער וויל איין זאך למשל אמאל געווען די די bath house איז געווען סוף שטאט, איז אז דו גייסט לעבן די די פלאץ ווי מען גייט דארט למקווה, מען גייט זיך וואשן דארט, אין שבת נאנט, ווייל ער וויל זיין די ערשטע דארט, ווען ס'איז נאך clean, איך ווייס נישט וואס, זעט זעט עס אויס פאר יעדעם איינעם אז ער זוכט צו גיין that's it, ער גרייט זיך מוצאי שבת, הוא הדין אויב א מענטש זוכט ארבעטערס און איך ווייס ער גייט צו Second Street אדער א פלאץ ווי ס'איז קענטיג אז דו שטייסט שוין דארט ווייל דו ווילסט גלייך מוצאי שבת דאס טון, איז דאס א פראבלעם. אבל מחשיך הוא על התחום, ער מעג גיין צום סוף תחום, להביא בהמתו, צו גיין ברענגען זיין בהמה, וואס? אה, אנטשולדיגס, יא, ביי מיך איז דער הגה שפעט, okay, you're right. נו, זאגט דער הגה, וידען דאסור לטייל למצוא סוס או ספינה או קרון לצאת בה. ס'איז אסור צו גיין מטייל זיין צו זוכן א פערד או א טעקסי היינטיגע צייטן אדער א ספינה או קרון א וואגן לצאת בו מוצאי שבת. און ס'קען זיין הגה איינער וואס איז די last minute אבער צוביסלעך לאמיר שוין אריינכאפן אלעס די ערשטע טאג let's say א מענטש וויל order ן א קאר מוצאי שבת די ערשטע second, אדער וויל שטיין דארט שוין, איך ווייס, whatever ס'איז. okay, לאמיר גיין איינס אויף אמאל, און נישט כאפן די, נישט אויסשמועסן די גאנצע סעיף די ערשטן טאג. זאגט די הייליגע מחבר, א', שמעיין נכסיו. שטייט אזוי, דווקא היכא דמינכרא מילתא אזוי ווי מ'האט געזאגט שעומד אצל שדהו הצריכה חרישה, ער גייט לעבן זיין פעלד וואס דארף אקערן, או קצירה שניידן כיוצא בזה, דמינכרא הדבר שעומד שם לעיין בצרכיה. יעדער זעט אז וואס דרייסט זיך אין א פעלד, דרייסט זיך מעיין זיין וואס מען דארף נאך טון, דאס איז א וואכענדיגע זאך. או קצירה כיוצא בהם דמינכר הדבר שעומד שם לעיין בצרכיה, וכן לילך להחשיך על הפתח המדינה, אויף די די טיר פון די מדינה, כיוון שדרך שמחצאה שם חוץ למדינה, סמוך לפתח המדינה, ניכר שלצורך המרחץ מחשיך, זעט אויס אז ער גייט דארט לצורך למרחץ, ווייל סוף פון די מדינה און דו שטייסט דארט, זעט עס אויס אז דאס קומסט דאס זוכסטו, ווייל ס'איז נישט נארמאל אהינצוגיין סתם אזוי let's say, אבל אם לא מינכרא מילתא הוא בכלל הרהר בעסקיו דמותר, אויב let's say פונקט וואוינט ער נישט ווייט פון דארט let's say, און ס'זעט אויס ווי ער כאפט א שפאציר, איז דאס נישט ניכר, טוישט זיך די גאנצע הלכה, ס'ווענדט זיך צו ס'איז מ'זעט ס'איז קענטיג אז ער וויל עפעס אנדערש טון דא. אין מחשיכין איז געשטאנען דא אז מ'קען נישט מחשיך זיין על התחום צו ברענגען פועלים, ארבעטערס. היינו, לקרב עצמו בשבת עד סוף התחום, להחשיך שם, מ'גייט דארט כאילו נעכטיגן, מ'גייט זיך בלייבן דארט, שיהא קרוב למקום הפועלים לשכרם במוצאי שבת. והטעם דבכל דבר שאסור לעשות בשבת, יעדע זאך וואס טארסט נישט טון אין שבת, אפילו הוא איסור מדברי סוף, אפילו עס איז א דרבנן, איז אסור להחשיך בשביל טארסט נישט גיין מחשיך זיין אויף דעם. okay, דערנאך איז נאכדעם געשטאנען נאך איין זאך, לאמיר לערנען דערנאך די מחבר נאכאמאל, אז אבל מחשיך על תחום צו ברענגען זיין בהמה, ויש אומרים שאם אין הבהמה יכולה לילך ברגליו, אויב די בהמה קען נישט גיין פון זיך אליין, כגון שהיא טלה קטן, א קליינע שעפעלע, איז אין רשאי להחשיך, טאר ער עס נישט ברענגען, פארוואס דאין רשאי להביא, טאר נישט ברענגען די בהמה, דאס איז לטלטל בעלי חיים שהם מוקצין, טאר נישט מטלטל זיין א בעל חי וואס איז מוקצה, לאמיר זען, די משמי' גייט בשם מסביר זיין וואס וואס גייט דא פאר, מ'זעט דא מחלוקת, די ערשטע האט געהאלטן דו קענסט מכשיר זיין אויף תחום צו ברענגען די בהמה, נאכדעם שטייט דא א יש אומרים, די משנה גייט מסביר זיין אז ס'איז נישט קיין יש אומרים, ער גייט מסביר זיין אז וואס, אז מ'טאר נישט א קליינע וואס קען נישט גיין אליין טאר מען נישט, לאמיר זען וואס מיינט די אלע זאכן, זאגט דער משנה ברורה, ג. אף דהיא עומדת חוץ לתחום, די בהמה שטייט חוץ לתחום, ואי אפשר להביאם בשבת, דו טארסט נישט גיין ברענגען, קענסט נישט אנהאלטן די האנט פון די אדער די פיס פון די בהמה און אריין ברענגען אין די תחום, פארוואס? ווייל דו טארסט נישט גיין חוץ לתחום, מער ווי צוויי, מער ווי א תחום טארסט נישט גיין, מכל מקום במקרה זה מחשיך בשביל דבר האסור, כיוון שהיא אם היה בורגנין. הם סוכות השומרים סמוכים זה לזה בתוך שבעים אמה וארבע טפחים, היה מותר להביאם אפילו היה נמשך באופן זה כמה מילין בסוף העיר, משום דכל זה שייך לעיר. וואס מיינט דאס? מיינט אזוי, ס'דא א זאך וואס הייסט בורגנין, בורגנין איז א הלכה אין עירובין, אז א מענטש וויל גיין ווייטער ווי ער מעג, קען ער זיך מאכן אזעלכע קליינע בודקעס, ס'הייסט אזוי ווי ער וואוינט דא, ער וואוינט דא, און נאך א בודקע און נאך א בודקע, קענסט זיך מאכן בודקעס, אזוי קענסטו גיין פון איין זייט אמעריקע צו די אנדערע זייט, אויב דו האלטסט עס אין איין טון. טענה'ט ער אז די דו טארסט נישט גיין ברענגען דיין בהמה חוץ לתחום, דאס איז נאר ווען דו האסט נישט די בורגנין, ווען דו וואלסט געמאכט בורגנין וואלסטו געמעגט. so אפילו יעצט האסטו עס נישט, וויבאלד ס'איז דא א וועג ווי דו קענסט עס טון בהיתר, איז אפילו יעצט איז נישט דא דאס, מעגסטו אבער רעדן אדער מכשיר זיין, ווייל יעצט טוסטו גארנישט, דו גייסט נישט חוץ לתחום. די שאלה איז נאר צו דאס איז ניכר אז דו טוסט א פראבלעם, תירוץ איז שוין נישט ניכר, ס'זעט אויך נישט אויס, ווייל ס'איז דא א וועג וויאזוי עס צו טון בהיתר, איז דאס נישט קיין איסור'דיגע וועג, כיוון שיש לו תקנה על ידי בורגנין, לכך מותר להכשיר אפילו בלא בורגנין, דלא עשה חשך אלא בשביל דבר שאי אפשר למצוא תקנתא להאיסור. טארסט נישט גיין דאס טון, מכשיר זיין נאר ווען ס'איז נישטא קיין שום היתר פאר דיין איסור. פאר די איסור. ויש אומרים, כולי עלמא מודים בזה זאגט ער, ונקט לשון ויש אומרים, מפני שכן דרך המחבר במקום שלא נמצא דין זה מפורש בשאר הפוסקים, וויבאלד אויב ס'איז נישט דא אנדערע וואס זאגן עס בפירוש, אפילו ס'איז אפשר א פשוטע זאך און ער מיינט אזוי איז די דין, אבער אויב ער טרעפט נישט גענוג זאלן עס זאגן, אויב ער טרעפט נאר איינער, אדער ער זעט נישט קיינער זאל עס בכלל זאגן, זאגט ער עס בלשון יש אומרים כאילו איז א שטיקל ספק וויל ער עס נאך לייגן, ווייל קיינער האט עס נישט געזאגט. און פארוואס א טלה וואס קען נישט walk ן אליין טארסטו נישט דארט אהין גיין, דאינו רשאי להביא, ווייל די טלה וועסטו קיינמאל נישט קענען ברענגען אין שבת, רוצה לומר, אפילו אויב מחיצות שלימות היה אסור על כל פנים משום מוקצה, וואלסט נישט געמעגט ברענגען אלס מוקצה, ונמצא שהוא מחשיך בשביל דבר האסור לעשות בשבת ואסור. דאס אז דו טארסט עס נישט גיין ברענגען, קומט אויס אז דו ביסט מחשיך, דו טוסט, דו דערנענטערסט דיך צו א זאך וואס דו דאס טארסטו נישט ברענגען, הייסט דאס מוקצה. סעיף קטן ו' נאך איינס, דאס איז לטייל, וגם בזה אין איסור משום צורך חפצך. דאס איז נישט דא קיין איסור, ס'הייסט דא רעדט מען אז די אז ס'איז אסור לטייל איז געשטאנען, right? ס'גייט ארויף פריער יא ביי מיך אדער לטלטל ווענדט זיך ביי וועם ביי דיך שטייט לטלטל צו אסור לטייל? לטלטל, אה ביי מיך שטייט לטייל, whatever, okay אדער אסור לטלטל בעלי חיים פארוואס? וגם בזה אין איסור משום צורך חפצך, דא איז אויך נישטא קיין איסור פון צורך חפצך, אלא כשניכר הדבר שמתכוון לצרכיו, דווקא ווען ס'זעהט אויס ווי ער טוט עס פאר זיין אייגענע צרכיו, או כשמחשיך ווי זה בסוף התחום, אז ער גייט סוף התחום, אבל אם אינו ניכר רק ההולך לטייל שרי, אויב ס'זעהט עס נאר אויס ווי ער גייט דארט מטייל צו זיין, ער וויל סתם זיך אפרוען, אף שדעתו בהילוך זה למצוא סוס וכדומה, אפילו ער וויל יא א סוס אדער כדומה, נאך אלץ איז עס מותר. so וואס גייט דא פאר צום סוף? אז איינער וואס איז געגאנגען לטייל אפילו ער קען אויך עפעס זעהן א אנדערע זאך, דאס איז נישט קיין פראבלעם. okay, בעזרת השם, so וואס איז זיין למעשה לעצט לאמיר זאגן כאטש איין צוויי זאכן וואס מען האט גערעדט למעשה, א מענטש וועט גיין אין זיין basement און ער נעמט וויינען און ער גייט קוקן אנדערע זאכן, אויב ס'איז נישט ניכר, דאס איז not a problem, ער גייט אריין אין זיין construction site, פארשטייט זיך איז יא א פראבלעם. א מענטש, וואס איז זיין אז א מענטש לעצט ער גייט צו א bus stop, יעצט דו קען גיין צו א bus stop צוויי זאכן, אדער גיי איך צו א bus stop ווייל איך וויל מוצאי שבת די first bus, right? איז דאס לכאורה אויב קיינער זיצט נישט אויף דעם נאר דארט, נאר ווען מען גייט כאפן א bus ride, דעמאלטס איז א פראבלעם. אויב let's say עס רעגנט let's say, גייסטו אריין דארט ווייל ווער כאפט אז עס רעגנט, ווענדט זיך די מציאות יעדעס מאל. okay א גרויסן שכוח thank you so much.